Keep it for now. Di ka magpa-picture, Chen. Manginhas na lang hinoon. Gihimsan ako nagtanaw. Mura magkato. Mura bitog daghang mga katoda ha. Ito ni. Na isda oh, da isda. Kung isda lagi, stripe. Oh. Isda dire. Ha? Gadad o na to. Di ba na lutuon? Mangutana lagi tang Kuya Deng. Ninglaom na? Uy, naama. Naayhas oh. Aw kasili. Honey, look. Watch. Look at it. It's like a baby snake, but it's not. It's just I think it's an eel, a baby eel, right there. Oh, that one. Yeah. I think that's a baby It eel. is a baby eel. It is an eel. That's a baby. I think it's a moray. Well, put your finger there. He's gonna bite you. Fuck you. You put your finger there. Yeah. I saw it. Abdi ka ganyan yung mata ni Tika. Tapos na maging-ingon. Where'd he Oh, go? na pa na. Isda pa na. He's hiding now. Oh, there he is. Yeah, I think that's a moray. A baby. Oh, yeah, that's an eel, Darren. Yeah. Padung nagkuan. Padung nagtaob. Oh. Na? Oh, nanod na na. Oh. Oh, na. Oh. Good eye. Di parehas That's the ato na. moray. Isn't that what they're spotted, right? Yes, I don't know, but it is spotted. May mga kinhason ko dito. Oh, katigo ta manginhas. Look at your amakua. Kari lagi dama, bat. No? Lami man ang bat. Atong dito. Nakulot ko bit-bit. Basta ko. Ilihan mo ko. Kuya di, mga look. Kita katigo. Watay ayon. Watay mga dapay isda nagtubok naghapit ang isda. Kay isda sino nahubasan. No? Ala, ubi daw. Uya si Buhi pa na maoy. Ito mga isda. Makaon na to ug atong pritohon. Lami gihapon na. Uya sa huwat kaya kay hapit ng sudog tubig. Huwat na. Relax. Na lagi tayo makaon ngan he. Ari piste. Ligaghahon lagi ko. Ari tas landong chin, padung chin. Palandong tagamay maglantaw-lantaw ta. Basta lang. Mabot ning dagat diri ma og kuan. Inig mga labak. Oh, nagtaob na. Tan pa yung mga isda to, oh. Daghan. Daghan ng isda, oh. Ubi daw. Panay. Tulong ate. Daghan lagi mga isda din sa atos Pilipinas wa naman halos isda. King suod bitaw dagat.